Bhikkhūnaṃ paṭiggaṇhāti. Cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So cīvaraṃ bhikkhū evaṃ vācayati: Panācammato kho cīvaravyapaccayā karoti. Cīvarādhikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccaṃ kārayuṃ niddisitabbo ārāmiko upāsako vā. Eso kho so bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So cīvaraṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vāceyyaṃ: Kho paṭismā veyyāvaccakāraṃ niddisesi, saññatto so mayā passaṃ apatusmā kālena cīvarena taṃ cāleyitīti. Cīvarādhikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dviticchaṃ coditabbo sāretabbo: Attho me attho cīvarenāti. Dviticchaṃ codayamāno sārayamāno taṃ ca abhinipāleyya ce taṃ kusalaṃ, no ce abhinipāleyya ce dukkaṭaṃ paccakaratuṃ ca kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūtena ussatthanaṃ ca dukkaṭaṃ paccakaratuṃ ca kātuṃ paramaṃ tuṇhībhūto bhaveta tiṭṭhamāno taṃ ca abhinipāleyya ce taṃ kusalaṃ, no ce abhinipāleyya tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipāleyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ, no ce abhinipāleyya tassa cīvaracetāpanaṃ vā tattha samaṃ vā khātabbaṃ. Tato āmantatabbo: Yaṃ kho tumhe samanto bhikkhū sacīvaracetāpanappatissa, na tassa bhikkhuno kiñci aṭṭhaṃsu hoti. Yuñjantañca samanto sakkhaṃ uposathamāsīti. Yaṃ tattha sāmīci cīvarappakkho uposatho yo pana bhikkhu kussimigaṃ dantaṃ kārāpeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ, yaṃ pana bhikkhu suddhākārakānaṃ eḷakalomānaṃ dantaṃ kārāpeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ, na pana bhikkhunā dantaṃ kārayamānena evamepākā suddhākārakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā. Tatiyaṃ odātānaṃ catussaṃ gocariyānaṃ ādātā ca bhikkhu dvepāke suddhākārakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catussaṃ gocariyānaṃ navaṃ dantaṃ kārāpeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ, na pana bhikkhunā dantaṃ kārāpetvā chappasāni sāretabbaṃ oharane ca channaṃ avasānaṃ taṃ dantaṃ upasañcetvā vā avasañcetvā vā aññaṃ dantaṃ kārāpeyya yañcatā bhikkhusammatiyā nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Nisīdanasantaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantassa samantā sugataviṭṭhī ādātabbā anupagammanāya. No ce bhikkhu purāṇasantassa samantā sugataviṭṭhiṃ navaṃ nisīdanasantaṃ kārāpeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ, bhikkhuno paneva āsanamaggapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjiṃ ākaṅkhamāne bhikkhunā paṭiggahetabbā hitvā tiyojanaparamaṃ sandhāretabbāni asante hārake. Tato ce uttaraṃ āhareyya asantepi hārake nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Yaṃ yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhunī eḷakalomāni dhovāparajāpeyyo vijjācabhāpeyyo nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Yo pana bhikkhu caturo parajātaṃ okkhānaṃ yokkhānapeyyo maṇikitaṃ vā sāreyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃ vāhanaṃ samāpajjeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kavikkhiyaṃ samāpajjeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Ko ceva kho atiyo rāsaparamaṃ atirekapatto sāretabbo taṃ atikkāmayato nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaññabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya niddisitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parisāya pattapariyantā so ca tassa bhikkhuno padātabbo. Ayañce bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Yaṃ tattha sāmīci: Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ patisāyāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ: Sabbe navanītaṃ telaṃ madhu paṇītaṃ, tāni pacitvā satthapāramaṃ dhanādhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nāssa kayyaṃ bhāsitaṃ.